appeal dudangnam. Kaje kaje sola je grand finale sok songga podan na sopanade. Golaghat modum dokké, Dergaon Mongke dok, Pranab Jyoti Morang. Please welcome. Pranab Jyoti Morang. Kaje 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 rangama, Pranab Jyoti Morang ké sonam ko, kapola je. Appíng aralok payapé korangama. Appíngé rélakpé yapako. Airupé kapodagai. Sinyíngké dítak sok songgé podanna soné, Pranab Jyoti Morang bí. Airupé appíngké asiném jinmotoi. Oinu songgé sopak soné appídé siné posola dupé ngo kapé iyén, ngom pém sopoyané dé odokké soto ngo kapé soyén émna. Méduye mémai. Ngolu tu aipé kapodop kato, ngolu kanam dém mégéla ngolu, jasopém taiyé, tatpodanna ngolu, ménam bai métaiyé. Pranab Jyoti. Yes, ma'am. যিহেতু ফাইনেল, এই Yes, ma'am. Final ৰাউণ্ডৰ first contestant হিচাপে আৰম্ভণি তোমাৰ ঠিকে আছিলে, মানে কি গোটেই কণ্টেষ্টেণ্টখিনিৰ আজিৰ শ্ব'টোৰ আৰম্ভণি বঢ়িয়া হৈছে। বাকী সৰু সৰু কিছুমান এলিমেণ্টছখিনি খুব বেছি ভাল লাগিলে। গোটেই পাৰফৰ্মেঞ্চটো এটা লাভ ষ্টৰী এটা আনিবলৈ ট্ৰাই কৰিছে, এই লাভ ষ্টৰী এটা দেখাবলৈ কাৰণে ট্ৰাই কৰিছে, যোনটো খুবেই বেছি আৰু ডান্সটোতো ক'বই নালাগে, অভাৰঅল বহুত ভাল লাগিলে। এতিয়া কি হয় আৰু, ফিংগাৰ্ছ ক্ৰছ, ঠিক আছে? Yes, ma'am. All the best. Firoz kai. Pranab. Yes, sir. বহুত কষ্ট কৰিছা তুমি। Nok performance doké kangkindung, বহুত মেহনত কৰিছা তুমি আৰু বহুত ভালকে দেখুৱাব পাৰিছা তুমি। প্ৰেজেণ্টেশ্যন বহুত ধুনীয়া হৈছে তোমাৰ। Lupak pénamé kamang. Thank you so much. মোৰ চাইডৰ পৰা সকলো ফালেই aidopé kabekto. Thank you so much. আৰু আগুৱাই যোৱাৰ কামনাৰে তোমালৈ আকৌ শুভেচ্ছা জনাইছোঁ। Asé lékdung nokkolopé asin ayangém. Thank you, sir. Mopiba. Ngo anupé supak okkoman luyenai, ménam kélang Firoz kaiké lukamé démpé ngosin ludubo. Aiyé. Thank you.